You no tie my period. I say I no tie your period. Ah ah, which kind period accusation be this one? No let people come outside for me and you. Jesus. Which kind nonsense talk be that one? Hello guys, this is your boy Belove, and we are here with another problem yet to be solved. Like, today I don really tire. I just dey come from one, and I don already tell this one say make she come today, so we no fit skip am. This case is a case of menstruation. She has not seen her menses for the past 8 months. 8 months. Like, I no be girl sha, I no dey see any menstruation, so I no know how e feels if you no dey see your menses. But from the way she be dey stand off camera, the thing matter really serious. I will allow you guys listen and hear this thing for yourself. So girl, please tell them exactly what you told me and how the thing take happen. For the past 8 months, I never see my period. I don waka. I take am say na belle sef no be belle. My boyfriend sef don carry me waka waka. We don go hospital, go babalawo house, we don go pastor house. Nobody get solution. So one day na him come carry me go pastor place. Na him the pastor dey tell me say na my aunty Ann, wey I know say no go fit do this kind thing, na him do this kind thing to me. And I no believe say na my aunty Ann go do this kind thing to me. Wait, the pastor call the person name sef? Yes, him call her name. Na him make I wan make una come help me, make we go meet her. Wetin I do her wey be say she carry my period go lock for where I no know. Ah ah. But wait, this aunty Ann na person wey na your family member? No be my family member o. How you come take know her? Na one day wey I dey waka, wey be say I get one problem wey I see her, I come explain, she come help me. Even these things dem wey I wear sef, na she buy am for me. Eh? Anything wey I ask her, she dey give me. Na I come go, pastor dey tell me say na my aunty Ann na him carry my period go lock. Eh? I no believe the thing o. The thing dey surprise me. Na make me come meet you, make you help me. Jesus. Make we go meet her. Wait. Make she explain why she carry my period go lock for where she go lock. But you no do this. I no do her anything o. No, I dey always dey ask this question. Una do something, una no do something, because I no dey like when una go carry me go somewhere. You come be say una be the fault, so you no do her anything. I no do her one naira thing. I no do her. So she go explain why she carry my period go lock for where she go lock am. So since you stop to dey see your period, you dey get any pains, complications? Oh man, I wan die like this. I wan die. Anyway, my belle dey pain me as if tomorrow no dey. I dey lean. Every day I dey lean. E go, when e don reach the date, my belle don dey pain me, e no go come outside. I don go hospital, go here, go there, go massage o, I don waka waka. Wait, when e don reach the date of wetin, the When the mess wan come outside, when that period when your mess suppose come out, outside. So e go pain you till when e suppose stop. Omo. Like I said, me, I no dey see menstruation, so I no know the pain or how it feels when you don't see it. But I know say I get sisters, and e get sometimes they go dey cry, menstrual cramp, abi na wetin they call am. Say e dey pain them, e dey pain them, e dey pain them, e dey disturb everywhere for house. So for you not to see am at all for 8 months. 8 months o, 8 good months. 8 months. And you say you no do the aunty Ann anything. I no do her anything o. Wait, the pastor call her name direct. You Call her name. Call her name. How she take even tie the pad. Oh, I even surprise how she take go see my pad o. The pastor tell say na pad. Pad wey I don wear, drop, I no reach wash. She enter my house. Normally, she dey come my house. Sometimes I go cook, we go eat. She go give me money. I go go market, buy something, go cook, chop. That day, I no even remember when. I don even forget how I even take go drop the pad wey she go see am, carry am go tie for where she go tie am. Ah, wow. Ah, wow. God. So, say, I no know wetin I wan talk o. 'Cause all this spiritual matter dem, when I don reach there now, she come go vex, go tie me join. No get strength. So now, we'll go. So wetin you want me we do now? Na say me, you wan just confirm whether na she? Yes, I wan. Wait, even as your pastor don tell you say na she, you never see believe. I never see believe because of the way me and she don dey close. You know when somebody don dey close to you, anything wey you ask the person, the person dey give you. Like that kind person, the person don turn to your mama. You know when you get problem, you go meet your mama, your mama dey get solution to that problem. But this one, I no believe. Lie, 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 lie. If na person come tell me sef, I no believe. Until that pastor tell me, call her name. The thing dey shock me. So guys, we go drive go our house after now. We come with our production car, our company car. Thanks to my boss, he's always generous. So we go drive go our house after now. Make we go find out why she go tie her own friend. Somebody wey don love her to the extent wey dey call her auntie sef. That kind of respect, she go tie am. So we need to know why, because there's no fire without smoke. I'm sure there's something behind it. So let's go and find out, guys. Guys, we don reach the Auntie Anne house. Which of them exactly? That second one. The second flat. Yes. So, camera, let's go. You go knock. And you go follow her talk. Oh. Make we find out this thing. This particular one. Yes, this one. Okpo o, Auntie Anne. Na me, Juliet. Ah, Juliet, how you dey? I dey fine o. Why you no come inside now? Why you stand for outside? No. Good afternoon, ma. Good afternoon. Well done. Wait, na because of you get visitor na why you no wan enter inside? Auntie Anne, abeg, if I do you bad, anything wey I do for this life, wey you know say e hurt you, abeg, forgive me. Abeg, in the name of God, abeg. If you know say I offend you, just forgive me. You no offend me o. You sure say I no offend you? We no see, we see which time wey we see last? You sure? Ah, you no offend me. You no do me anything. I no offend you. You sure? You no offend me. I no offend you. Now you carry my pad go tie for somewhere. Which kind smelly mumu talk be that one? You no wise. Ah, God o. I tie your pad? Yes o. Where you go hear that kind nonsense talk? You tie my pad. Say make I no born again. I tie your pad? Me, I tie your pad? If I tie your pad, then me, I go dey good to you. I go carry my money wey I work, wey I sweat, carry give you, buy you things wey I know say go make my younger sister look fine. Abeg, shey good na something wey person no go fit do again? Omo, Auntie Anne, like this, me, I don even confuse. I no know again because now we don waka for the past. So all the good dem wey I dey do you, na to come accuse me say I tie your pad. Upon all the thing wey you don do for me, say carry my pad go tie for the thing, eh, e tire me because I don waka, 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 waka. I never see my period for the past 8 months. I never see my period. That be wetin make we dey here. I waka. For 8 months, we say she never see her period, and now she don waka go hospital. They dey say nothing dey do her, and now whether I go pastor place. My boyfriend na carry me go pastor place. Come go pray, pray. Na him tell me say na you call your name Auntie Anne. That woman wey dey call Auntie Anne, na him carry your period go tie. I no tie your period. You no tie my period. I say I no tie your period. Ah ah, which kind period accusation be this one? No let people come outside for me and you. Jesus. Which kind nonsense talk be that one? Auntie Anne, but the pastor call your name direct. He was so specific. Say na you, Auntie Anne, person wey you dey call Auntie Anne. Yes. Na tie your pad. He even call wetin you tie. Say you tie her pad, like pad wey she never wash, then wey she just use finish. Na wetin you tie. Na wetin the pastor tell her. Na wetin the pastor talk. Na the money wey your boyfriend go pay the pastor to use call my name. My boyfriend no pay. All the things that wey I been dey do for you, where your boyfriend been dey? Your boyfriend been no fit buy anything for you. Eh? Me, I go buy things wey be say person suppose use look good. I go buy am come give you, and I go still carry your pad come tie. You, if you tie am, you go tell me. You go tell me. See, the boyfriend no get anything to do with this matter. Yes o. The boyfriend even talk say make we no come this place because of say the pastor don break this thing. But then she no believe say na you go do her this kind thing. Na me go come confirm because, like, even as I dey look, I no dey look like wicked person. So why you go wan do her this kind thing? Person wey don respect you dey call you auntie. This girl, eh, she do me something wey pain me well well. Oh, wait, wait. Yes. So na you tie am? I tie am. Bo? Hey, yes, I tie am. She do me something wey pain me well well. See person wey I dey call Auntie Anne o. Auntie for that matter. See person wey dey call me auntie, auntie, auntie dey boil water, abi auntie dey cook food. I no blame you. See, remember very well, think go back. You say na 8 months you never see period. Me, I be plan say like 5 years you no go see period. Jesus. Yes. Holy Ghost fire. Na my plan be that, because na because of you my brother dey for prison. Me? Yes. Your brother? No be you accuse John say John rape you. John rape you. Oya, talk this one. John rape you. John rape you. No hide your face. No hide your face. Show the person wey carry you come. Na him make you show your face. Wait, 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 wait. Yes. Who be John? My younger brother. Your younger brother name na John? Yes, for the past 10 months now, he dey for police cell. Jesus. Say he rape her o. Na so she talk. As he explain the thing give me, explain where she dey stay, everything. Na me sef, I go enter her. Na why I wan know. So me, I don tie your period. Anything wey you wan do, make you do. Nothing, and nothing you go fit do me sef. You, nothing wey you go fit do me, you too small. Wait, did you actually accuse that young man? No vex. Eh? No vex, how? Okay, my own brother go dey for prison. Make you go, you no go born, eh? That your boyfriend. Una go do tire, turn, turn 360. No vex, abeg, abeg, abeg. Nothing like that. No, wait, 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 wait. You talk say this woman, you no offend her. Wait, is that you don't know that this is John's sister? She no talk. No. You no know, Auntie Ann, wait, una plan this thing. She no know say you be John sister, so. She no know. She no know say me, I be John sister. She no even know say we relate. John is my younger brother. Na because of her, my brother dey prison. Dey chop beans. You dey here, dey waka. Dey slay. I no know say John na your brother. No worry, dey slay with empty bum bum, eh. So wait, you wan talk say the John no rape you? No, no. He no rape you. So wetin make you come accuse the young man? I dey like am, he no dey gree like me. Ha! So one day, I come go him house. I pretend as if I wan go ask am something. So I come dey seduce am, he no dey gree. Yeah. Na him make me do like that. No vex, abeg. I no know say John na your brother. If I know say you dey like person, person no like you back. Wait, Jesus. You like person, person no like you back. And the best thing wey you see to do na to accuse am. My brother dey prison, you wan dey waka dey free. You no go work. 5 years, abi 10 years wey you talk just now. Na 5 years she go stay. She no go see the period. 5 years. Abeg. Anyway, you know say you go abeg in the name of God. Abeg. Wetin dey beg am for? What about the John wey don make go prison? I go go the police station, go tell them say you no do that kind thing. Na you know God pass. Abeg, abeg. Jesus. Abeg o. Na be wetin I be dey talk o, say I dey like know you. So now the John no do anything, just make the young man dey prison for 10 months now. He no do me anything. Na just like why I like am. Like. But if you like person, person no like you. You come go. But as she dey like the John, wey the John dey for prison, so she no get boyfriend. Shebi na her boyfriend she say dey carry her dey go. Shebi now your boyfriend still dey. Dey go ultimate search. And this your boyfriend, una no just dey, you be, when you dey explain this thing give me, you be say this your boyfriend with you dey 3 years. Now you see dey like another person, the person no gree for you, you come go, you wicked o. Na devil handwork. Why you go go dey blame devil? Na tell you to go accuse the young man. No, I Everything na devil. Devil sef don see something o. Devil. Me, devil no push me o. Devil na me, I no because of devil do anything. You dey hear o? Me, I do am because of my brother. Because of you, my brother dey suffer. Dey chop beans, you dey slay. E no go work. See, Auntie Ann, see, like this, we no know. Abeg, that pad wey you tie, you fit just help us untie am because the matter don be pass the way you dey think am. As my brother, my own brother wey dey for prison, who go go bring am? Na one one, I go exchange. With my womb. If my, yes, him no be womb dem use conceive am. Wetin dey go dey talk with your womb? I no understand. Wetin dey go dey talk with your womb? See, abeg, abeg, abeg. My own brother be no dey inside womb. Personally, I go go the police station, go tell them say. Na one one when he come outside, we go arrest you for this nonsense when you say you frame somebody up. You go beg tire. You go beg tire. Na you go first use the police arrest me. We go first use the police arrest you finish first. Why you go frame somebody up? For 10 months, you just dey quiet, dey enjoy your life, and you dey look for your period. You go look for that period, you go find am tire. You go use goggle sef. See, Auntie Ann, see, like this, see, she don dey free. Honestly, the pastor don break anything wey you don do. But then he tell us say you need to come meet you, make you untie that thing. If not, say the thing go backfire you. Na be the only thing. Say if you no untie that pad wey you tie so, say na your own period na go seize. Na make me I wan beg you for your own sake, make you untie wetin you do. Abeg, abeg. And then your brother, we go carry her go. All of us go from here go. Then she will go explain herself for police station. Then anything wey the police wan do with her, make dem do with her, abeg. But for your own sake now, abeg, untie am, abeg. Abeg, no touch me. Me, I no dey untie anything. If I no see my brother, I no dey untie anything. See, I promise you say from here we go go the police station. You go see your brother with your two eye. She go write that thing by herself. She no dey comot here. See people now, she no dey comot here. Abeg, for your own sake, abeg. Make your own womb sef no go block. Because this one na justice for your brother. We know say you dey fight for your brother, right? But now the thing go affect you if you no untie am. Abeg. Hey. Me, I no wan free this girl o. Because the thing wey she do my brother, disgrace my brother for public. Everybody say, "Hey, na rapist, rapist, rapist." And he no even know road to this thing. But they don disgrace am, go put am for police station. Now you dey find your period. Abeg, na beg we dey beg. For your own sake, auntie. People dey do una good. Abeg, una go dey use am dey do wicked. Abeg. Na beg I dey, na God name I dey use beg you. See, abeg, auntie Ann. Na God I dey use beg you. For your own good. But pastor talk say if you no untie that thing, your own go soon block. And now they don pray for her. This girl don free. She don free. So even though you tie that thing sef, she go still fit go born. But you now, e fit go affect you. Abeg. Nothing go affect me. I go go meet the baba. Abeg, just untie am. Abeg. Na wetin the pastor talk. Abeg. If e dey, go bring am. Make we untie am for this place. Abeg. Where everybody dey, abeg. The thing dey around, abi na the baba place you drop am? I keep am near me. You keep am with you? I keep am near me. Hey. For this 8 months. Yes, I keep am. I hide am for my house. Auntie Ann, abeg. For your own sake, abeg, untie am. Abeg. Because of these people wey follow you come here o. You dey hear o? You just get one God wey just dey for here. If not, you say you no know John. Abeg. You dey go find period, go lock people brother put for prison, innocent people. Na so innocent people full prison yard o. Because of all this kind of people wey dey accuse people wrongly. You like the person, no go open up, tell the person, go lock the person. You no know say the person get family and loved ones. Dey look me sef. Give you face. You no get boyfriend. You still dey talk. You be mumu. You no get boyfriend. Dey go. You get boyfriend of 3 years. You still dey go like another person. Say no dey give you face, and you dey talk. Na because of God o. Thank you, ma. Thank you, ma. Come, but you say you no do Jesus. I no know say John na brother. If I know say John na brother, I go come here. You no know say John na brother. This talk wey you dey talk make sense? You frame person up because of the person wey dey give you face. You go go explain yourself for police station. Jesus. Jesus. Hey! God. God forbid. Jesus, with the blood, everything on top. Before, na wetin I for use? Na the blood dem dey use now, no be the blood. I don free am. Me sef, I go burn am. Everything don free. Jesus. Abeg, throw that your thing. That thing don dey even dey smell. And you dey hold am like this. Thank you. God go bless you. Abeg. Thank you. God go bless you. This thank you no mean anything. We dey go the police station now. Then you go explain yourself. Then they go free her brother for her because you no go fit go scot free with this thing. Forgive you for wetin? You forgive the brother before you go frame am up like that. Auntie Anna, shebi you no get anything to do now. Na to go the police station. To, no dey go. Camera, please.